Norok joto no interview rwna bai ready da? Ready no sir. Nini mung tamo? Sir, Biswa Debbarma. Hinkhe? Oh, Aijal Debbarma sir. Hinkhe norok interview rwna bagwi ready wngna de? Sir, tamo se kok singphi bo interview ko interview se nana khaisidi. Ba, bor thani aswk dojak sa? Sir, nwng busi glak, bukhuk mala rok jak singdi. Tamo kok sa bo, aswk buji glak ja? Sir, dukhoni kok si. Ta swngwi sana laisio, tai se abo mai sormani bepar. Ya bang swngya, hwnkhe tabuk ready wngbai sidi, interview na sinani. Swng, swng sidi sir, ang ler tongo, swng sidi sir. Ni, swngnai. Hwnkhe puila ni bisingno swng sibano, nwng sadi. Tinta jaga o hor nangwi tongkha. Kaisa hwnkha hwnkhe hospital o, ta kaisa hwnkhe school o, ta kaisa khe jekhono kaisa government office, nwng romwi nai di ration phano hinwi jekhono, mane khe tinta jaga. Hwnkhe tabuk ambulance bo jaga se nwng thanai. Abo ba hospital o wngkha ta sir. Nwng khe? School o sir. Acha, Mister Biswa. Nwng bahai khe hospital wngwi se wngkha? Hospital tole sir, sob somoi ambulance tongo de ba, ya bagwi ta. Nwng khe? School o to porima jaga diba sir, abagwi aro swrwng thangnai ta. Matha kharap rok? Norok da interview rwna phai? Kisa bo knowledge kwrwi? Sir, chaya diba? Ang ba kaham kheno uansugwi sakha ble. Chakha nini bagwi? Sir, ang chakha nang khe. Nini susuni bagwi chanai? Ba, sir aswk khuklai ta sir ta, ang interview riya phano thangnai si. Nwng interview riya khe ang tamo khainai sa? Nini da dorkar, ani da theka? Theka to ani no sir. Abagwi no ang se kok kwbang sai maya ta. Ani no chalaya sir, sorry do sir. Ni akon, ang tei waisa question swng pirano. Kaham khe uansugwi sadi, bujikha? Norokni bagwi last chance. Wngya khe norok bai mankha. Kaham khe khna di. Tinta jaga o hor nangwi tongkha. Aro sudu nok simi khamwi tongo. A nogo kebo borok kwrwi. Abo location hwnkha khe, kaisa hwnkhe school o, kaisa hwnkhe hospital o, ta kaisa hwnkhe government office, jekhono kaisa o. Bujikha da? Hwnkhe tinta jaga, hwnkhe tabuk tinta jaga hor nangwi tongo, hwnkhe tabuk ambulance boro swkang thanai? Sir, chawglak, ang saliya. Nwng le sa? Sir, ang maya. Thik no tong norok, hakhe no upokar wngdi. Murkho rok! Sir, murkho ta hindi. Hwnkhe tabuk tamo wngnai se norokno? Sikito da nai sikito? Knowledge kwrwi? Haidi phi interview rwnani. Hwnkhe tabuk next question. Sir, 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 puila ni answer se sagodi, khwnawi nani muchungo. Khwnawi tamo nasa? Sawi rikha khe chao ta sir, jate next time rogo interview rwna thangkha khe kisa le kamu chugwi ano. Akon, norok swngkha ba sai rwsi wano. Hai phano, thaichungo question swngmani abono ang teisa repeat khai sanai. Norok kaham khe khunu kaisa khna di. Tinta jaga o hor nangwi tongkha. Aro kebo borok kwrwi. Location hwnkhe khe kaisa hwnkhe school o, tei kaisa hwnkhe government office do, jekhono kaisa romwi nai di nwng, suppose ration phano, hwnkhe tei kaisa hwnkhe hospital o. Hwnkhe tabuk o tinta jaga hor nangma jaga o ambulance boro swkang thanai? Sala? Kaham khe uansugwi sadi. Sir, kaham khe uansugwi naimani hospital o wngnai ta sir. Gada, bo tei bo thaichuk samani abo nabo saphiro. Abo chaya kwpal, tang abo nabo saphiba. Nwng le? Kaham kheno uansugwi sao sir. School role kaisa future ni eno bwskangni. Aro ni swkang ambulance thanai kha. Chaya kho? Maya sir. Maya. Hor bai thangna bagwi phai sabi samla sa. Ambulance da thang. Ihi, abo se maya wng tongmale. Aswk kwlaino da. Tei kisa uansuk jwng thang ta. Norok sai de ba. Kam ko uansuk di no. Akon hwnkhe tabuk next question. Tabuk kam khe khna di, bujikha? Sir. 10 jona borok kaisa dewal no twi sanani 2 din nango. 10 jona borok kaisa dewal no twi sanani 2 din nango. Hwnkhe a dewal no no 20 jona borok twi sanani koi din nangno sa? Sir. Aswk kwlai de swng sir, tei kisa kutuk swngna ba? Sana ba, omo no. Sir, abo ba 10 jona borok se 2 din nango wngkha ba, 20 jona borok ba salsa nangnai khe sir. Aswk kwlai de sir, ang le select wngwi tongkha na sir. Matha kharap, nini bagwi salsa nango. Nwng le? Sir, abo ba 1 din nangnai kha, 10 jona borok se, a dewal no twi sanani 2 din nangkho, 20 din nangkho ba 1 din nangnai kha sir. Gada, norok jotono khida sa bai. Sir, khi chaya le, mai chakhe se ma khiwo. Sabo khe chathai rw khi cha. O, hwnkhe sir, ani bul wngkha ta. Norok kisa mano bokhorok kwrwi ya. Dojona borok se ade ono already tisa paijak hwnkhe, bijona borok tai tamni tisa nasa. Ei, nukha da sir, ang satwi salangwi tongkha. Haiphano chuda chana chaya hinwi salai ta sir. Manwi tongkhe tangwi saya wngsa. Apan sir, tabuk sing sachuano. Next question swngphidi sir. Ni apan swngo, apan tabuk ma sadi. Chana bagwi paio, haiphano bono chaya. Abo tamo? Chana bagwi paile chaya tongya ko sir, abono nwng samo se bul wngkha na sir. Buliya. Norok se sadi, interview rwna bagwi ready khe phaikha phaiya. Ready bwla sir. Hwnkhe tang maya sa? Sir, kisa kuthuk swngdi. Sitra bai male. Akla si maya abar kuthuk swngdi pho. Ako next question. Oro khe kabo salo khe thu, abo tamo? Sir, lasima singsa tamo le sanani. Tamoni lasina sa? Mankhe dati dati si sadi. Norok select wngna muchungya da? Sir, sakhe bo lasima singsa, sayang khe bo chaya dang jani. Abo ki sadi kita sir. Mankhe sadi. Tamo se leri to. Sir, abo laita mokol kwrwi na sir. Tamo laita mokol kwrwi abo? Sir, laita mokol kwrwi kwrwi ta. Tamo na abo? Chwla rokni. Tamo chwla rokni? O sir bo busu busi liya, chwla rok tolani. Biya sa. Biyang biyang sai tong bwla bo. Sir, nono saya de ba, sana lachi bo. Sakhe bo chaya da wngna jani hwnwi. Nwng se sabla sa, sadi sadi hwnwi. Iko, sakhe bo, chaya phu. Chaya dong na bo, biya rok. Action. Ei, ang mani thung. Oh, oh. Camera on thang ya, viral. Chaya dong na bo, biya rok. Sir, tahu. Swng sinai. Je puila no bisano swng chimano. Nwng khna di. Borok. Ra.